Hadi çocuklar, geldik köye. Arkadaşınızı ziyarete. Hadi arkadaşım uyan, geldik köye. Geldik mi? Tamam, geliyorum. Uy. Geldik çocuklar. Oy. Geldik. Damla teyzemler geldi. Merhaba. Merhaba. Hadi gelin. Merhaba. Merhaba Poncik. Merhaba. Hadi gelin kızlar. Oyuncaklarla oynayalım mı? Olur. Ben şu oyuncağı çok sevdim. Bunu oynatacağım. Ben en sevdiğim oyuncak şunu alacağım. Ben aslında şunu ve şunu seviyorum ama şunu alacağım. Galiba 5 dakika oldu oynuyoruz. Belki yemek hazırdır. Bilmiyorum. Bir dahaki sefer biz geliriz. Ağzında olurken konuşma, rahatsız oluyorum. Bizim ev size daha çok yakın. Doğru, bir dahakine biz size gelelim. Sonra da sana geliriz parıltı. Hadi yemek yemeye başlayalım. Hepimize afiyet olsun. Çocuklar, yemekleri beğendiniz mi? Beğendik. Hepsi çok güzel olmuş. Ellerine sağlık Damla teyze. Hepinize afiyet olsun. Sizler için hazırladım hepsini. Çok lezzetli olmuş. Babama söyleyeyim. Masayı ve sandalyeleri çeksin. Ve biz de oyunumuzu oynayalım. Ne oynayalım sence? Bunu yemekten sonra konuşalım mı? Yani her şeyi çektikten sonra. Olur, tamam, öyle yapalım. Baba! Efendim kızım. Masa ve sandalyeleri çeker misin? Biz oyun oynayacağız. Tamam kızım. Siz oyununuzu oynayın. Ben bunları çekerim. Peki ne oynayalım? Bence Disney Channel izleyelim. Olur. Babamın buraya televizyonu getirdiği için çok güzel oldu. Çocuklar, saat çok geç oldu. Hadi artık yatağa. Yarın devam edersiniz. Tamam Damla teyze. Kanalımızı izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. İyi geceler.